Comrade no appíng ram odokké appíngé kalai do YouTube do, mane Jeburi ai Ananta Tayeng ké bíkké video dé mane pura mane share video barila dung, akon akon tatla dung na ngom. Kapé kapé dém pipénamé porikan, kapilikan. Okolikan dém kintu ngai baru News Live ké video ké kala okolika aji odokké actual ghotona dé Gogamukh golo mélo awai, mélo longé do awai, odokké ghotona ghotil dungai kal kintu ngai. Odokké ngom phone ahin baru tatka, odokké bím, ipénam dé sémpé na bí video lutsoi takam langai video. Sém baru ha video sém kalik poto. কি নাম তোমাৰ? মোৰ অনন্ত টায়ে আচল নামটো, আৰু মোক মিচিঙত চবেই জীবুৰি বুলি চিনি পায়। মই এমাহ হৈ গ'ল, এই বাইদেউবিলাকক নুসুধাকে মই ট্ৰেইনত কালেকশ্যন কৰিলোঁ। তুমি ল'ৰা না ছোৱালী কৈ দিয়া ডাইৰেক্ট। মোৰ বডিটো ল'ৰা, কিন্তু মনটো ছোৱালী। ডাইৰেক্ট কৈ দিয়া, ল'ৰা মানুহ বুলি কৈ দিয়া। কিয় কম? মই মনটো ক'ব লাগিব না। মনটো কবি, মনটো ছোৱালী হয়, কিন্তু ল'ৰা হয়। অ, ল'ৰা হয় মোৰ। অ, লিংগ আছে নাই, সেইটো কোৱা। ঘৰ ক'ত আপোনাৰ? ঘৰ ক'ত আপোনাৰ? মোৰ চিলাপথাৰ লক্ষীপুৰ। অ, আপোনাৰ নামটো? মিচিং সমাজৰ পৰা যথেষ্ট ৰেচপেক্ট পাইছিলে, ভিডিঅ' কৰিছিলে, নাচিছিলে, গাইছিলে। তো এইবিলাক নকৰিলেতো তুমি চলি যায়। কিয় এনেকে কৰিব লাগে? তোমাৰতো বহুত ভাল নাম এটা আছিলে মিচিঙৰ মাজত। হয়। তোমাৰতো এতিয়া নামটো বহুত তললৈ গুচি গৈছে। মানে কি কৰিম আৰু, ভাল পালে পুলিচে ধৰিছে নেকি আপোনালোকক? পুলিচে ধৰিছে? পুলিচে ধৰা নাই, পাব্লিকে ধৰিছে তাক। Bí bosu train no kintu ngai émé train no bí poisang kodakai émna. Kol podak poisang mane kola, édém kol dungku dokké oinu kai hijrang bulu na. Olo etgap to na Gogamukh olo, Gogamukh olo kai gela pak, mélo ana mélo. Odokké bím édém bito na, odokké kintu édémar pé hinip lagi mangai émna méra gono, tani ké pura mane video viral ladung. Pura mane pura mane okol okoloké dekko video dé mane okol okoloké lanam dekko tu. Appíng Facebook, YouTube appíng upload ladung odokké. Bíkké bhul dé bhul é, Anantongké bhul é. Bhul dung odokké bulukké mane okai dokké odok konam kisuman rule rupé, buluk okko okko rule regulation okké okai rupé. Odokké actually bí mélo olo jitu igela odokké Gogamukh tanangol somjai gela. Odokké, okka Lakhimpuror lokké ukumsé dungkupé, ukumsé dungku ona okka tatka ngo phone na luposuka nai bule mane call recording okkai mane, odokké phone na ngo luposuka, tatka odokké imur suto bí, imur sutom na lawan, imur sutom mane bíkké jothesto kisu bhul ase, bhul lokki édém pika ona, odokké mane bulukké sin mane édém pin okai committee dupé, committee kotu okai kotu duye tai okai to okai koi tomtom okai koi oklai sulaiye milo, dugiye milo, gari ko dugiye milo, odok bulukké okai committee union ko durang malang, édém bulukké hijira rok union ko dupé bulu appíng dé rusugela, édém bito ona, odokké appíng lokké okai union ko dudak odokké bík édém tulila bulu agot dokkonge ajok anna dunga pa anna dunggel odokké mélo etgap to ona bulu manam pa ito bona. Appíng rusu pasu gela odokké bulukké union dém tu duyerung. Ai, okole ragom okai union ko dudak. Odokké édé bona démpéna bulu ghotona démpéna gotika onoko pa ukum ta dungku bí. Odokké ngo phone na tatka, phone na tatnam dé. Odokké édé bona.